tātou tua, e au ina ia whamuamua I mea umalava. Ona ole maulunga o lona alofa ma lona ngalelei. Malutia ai o tō soifua mo tātou wola. Ma whai aina maua nei awanoa tātou te whailoa I ai. Ile nei upenga te whailani. E tūsa o le prokalama lo tātou whenga I ai. Ono whawhiloa I aloa ia tuailea. Ele ngata il mamalu o le kalesia al sisteki tua fia laulangi. Ono whafonga mai le nei prokalama. A o le nei prokalama whapitoa lava. Mo le whanau o le atua. O lo tala whauto I e kalesia ese malala whanga ese. O e o lo vala uina I le atua I le toi tu la le nei paneta. Ia tā pena ma saunia mo le langi ma le ola e whavau. Ona no mai leo tau wao le au whaia tātou taro. O le atu le ngang pa ia e fsosani mai tātou tānoanga I ne fiafi. Lo mātou ta mai o I le langi. Whaaftailo wa lofa maro wanga le lei. Wa e malutia ai le mamalu o sio mātou atunu. Alo o ilea ele ma le ele mai Amerika. Hawaii, Samoa, New Zealand, Australia, peso se I tuo le laulangi. O mawhaina maua mai ai le nei whaasala launga. Mātou o le atu lea ngā sae. E le ngata e vi ia loa lofa malo wanga le lei. Ona o lo ngai o I loto ma fina ngalo. E ta ina mātou o mātou tangata. Ina ia whaafonga ma whaalongolonga o I lau lava fionga. O mana o sātani e wha salalau I mātou ma whiaina I lotu ese. Pei tai le se lotu na maliu mo I mātou na o e le alo pele to tas. Na mātou talo atu e lele ne e fiafia nganga sae fio mai, ma futa mai. Au tātou su e whaatasi ma lawa fio. I lawa fio ngā malo fina ngalo mo I mātou. Ia vi ia lo suafa Yesu, ma ia vi ia e whaavavau lava. Amen. Vea lo leo e whaawhiroa ia lo ia tuai, le nei tu la, pe lava no whea tu le nei prokalama, e le prokalama o whaapitoa mo nei e kalesia, ai mo le atunu ma le mamalu le atunu I tu ese la lang. Sa tatou whaasolo mai le mta upo le selau whaafaafe. Pe tai, o le lua nei o vai aso o tatou whaasolo, I le prokalama o fesili matali. Ina ia mawhai na utou fesili, ia matali atu, ina ia manino le leila fionga le atua. Pe tala Yesu Ioane valu tolu sulua, e iloa e utou le mea moni, e tu usa loto I tātou e le upumoni. Ma le sinina al nei prokalama, e le se prokalama se lotu, a ia to e whaafoi tātou I le fionga le atua. Sa moa mo le atua. Aisea, o tātou iei le taimi whaiu, o lata na fio mailo tātou tua. Lo mawhatasi le ilunga il nei proklama ma le sunga ia. Le o ia maserota, o avea o ia masui o le au whaafonga ma le a fie fisili ai. E nisi o fisili ta ua ma le tū ngā. E tū tonu I lo pumoni. E le ngata na ia tātou malama. A ia fia mo oli e whai fina ngā lo le tua. O le alala atu ina atu role avanoi a teia mo sinan sauranga. Ia nā mata I lo lea o tātou proklama o fisili mitali. Ia whaamaro whaafitai I lau sunga le whaafengai ngā taulangi mo le saunoanga tu mua o le nea fiafi. Ai fifia fo I le anganga e whaafelo I atu I lau sunga le whaafengai ngā lau sunga pasta Wilipapu. Pasta le moana Wilipapu. Ia, o le taitai au au ngā luenga sa moa sofitu tutu atas. O le toia fio mai I le larolangi atoa. Ia policy stack. O lo o lau ilo ai. Ma loa fua ua maua. Ia lofa ma le anga le leo le tua. Ia walo soi fua mori mai. Ia mo le toe wha ua wina o le neipo kalame matango fie. Whaftai fo iwa matala ia sega so fina ngalo. So ino le neipo kalame o fisiri matali. Ia mo ila tō lo fia mala mala mapea. I le au a le tua whaapeo na e tua langa ina, ma tu manu ina, mai le nei valu wa yaso. Ia e manatu o le ata tala mea whaasolo.
Nga e tā liu e popo e o tā taimi. Ai, le valu wa yaso lau sunga taitai. E iai ma tā upu tū ngā o le fionga le tua. E le ngata e tū ngā e whaisi ma mafa. Ia e sea fo i se tasi ona. Au whainga luenga. O lātou la ngā ina le lalo langi a toa pe tai le maitau. E pe e wha pitoa lau sunga le wha whengai. Ia mo fe au tū ngā ia le fionga le tua. E pe lau le nei. O le valo anga e wha pe ona iai. O le tā upu le se lau wha wha. Ia mai se fo i tā upu le whaisi fo e o la fo i le ainga o le tua. O le wha masinonga i e wola. Manatu la le ne fiafi. O tā upu ia o lea la a ngā iei fesiri. E te saunoa i. Ma wha mamlama. Mo i la tau oro sa ili pea. I le fionga le tua. E tu sao fe au oro e lau ngaina. I lunga le upenga te whailangi. Manatu le la mo moele. Le ta upu le valo anga. Le na e lau ngaina ai. O manu fe ai o whailonga. O e wha matala au li ili foi ma wha manino. I la tau oro o tau tala ma wha sino i ai le fionga le tua. Te le o nā tia se mea. O nā tūlai mai leo le whasiri e whapea lau sunga le taitai. O rono winga o lou lau ngaina o nei mata upu tau valo anga ma whamatalaina tu pua mwhailonga ia i la tau o lo whasino. O se whaleanga i e ka le sia. Po le whamalmalama o le fionga le tu. O le whasiri rea malenganga whaloalo lau sunga le taitai. After te lawa lo sunga ma se rota i le whasili. E ese le tāu o le whasili. Mai tau te sirifia, o le lalo langi atoa, o le mele wa mata na whamalosi mai. Ea, e la unga lo le fionga le tua e a fia i se lotu po se tapua inga. A manta loana la ngā pe au o sami. Mai whau tau le poto sa tani. Wa wha pele a tātou lotu. Wa wha pele a tātou tapua inga. Lea wa tātou whewai vai a i ai wha pe nei. Ala o fisili a te autou se i tu ane lava i le loto le mafofau. E ese tātou lotu na maliu mo o e malo aiga. E ese tātou whaife au na maliu mo se si o tātou. O le tali e le ai. Fisili lo na lua. O le fina ngalo e le o le atua tātou te whetaua i whape nei. O le tali e le ai. O le fina ngalo le atua i a tasi lana whanau. Ai sea o whetaua i ai whape nei. E mafua ona o le upumoni. Mafu ana whetala i ai e sule i o ane walu tolu sulua. E iloe o tou le mea moni. E tuu sa aloto o tou e le upumoni. O le ale mea moni. I o ane sufitu fitu. E whapa iaina i lātou i lau fionga, o lau fionga o le upumoni lea. O lona winga, a ona tātou malama i le fionga le atua. Wale to eise whetawai. Wale to eise whawhileanga ai. Ai whawhia la o lea ua vāle meha. Ma fuanga tonu ana ana whai mai a Yesu. I le tusi lea o mātai ol mata apu esfuru. O tele sau whafonga fo i se o whaita wina i le upo le fionga le tua. Ma tau e sfumaltasi tolu sulfa. Au atau te manatu o sau e vatu le file mu le lalangi. O tele i sau e vatu le file mu. A o le pelu. Wawa o sau e masei tangata malon tama. Tamateine masei malon tina. Le avafo e masei maltina o lana tane. E faifo il tangata ma fili o lona ainga. Tolu fitu. O le o tele lona alufa i lona tamapo lona tina. Ai titi a tau e le au ngale i a tau. Le o tele lona alufa i lona atali i po lana fine. Ai titi a tau. E le au ngafo i le i a tau. Tolu valu. O se le avelon sa tauro. Ma le muli muli mai a tau. E le au ngafo i le i a tau. Ai se ha o fetalai e whape. E le li whaola. Ele o ia e ale atu o le alofa. A le o fetalai, na fio mai a mai le pelu. Ai sea,
ua whetau ai tātou. Ona ole a, ona ole upu moni. Ole tāua la lea ole nei prokalama. E leo se prokalama e whaaleanga i se lotu. A ole prokalama e whaafo i ai tātou i le whina ngalo o le atua. So whea atu i a te utou, o le aso utou whina ngalo. Ai tausi le while muuma, tausi le vale lei. Ai tātou soli ai le upu o le atua. Ona tātou tāwhiwhili whaatasi ai le afi. A leana o lole upu moni a whewhe tautala. I te ua tau wheitai. Ele se alofa na mea o le palai. A le teimi muli. E wala aua e le atua o tangata e tūla i mai e le whewhe avele upu moni. Se i o iloti. Ai sea, langa o le ola o le atu no uolo o whaalango lango i ai. O le ola o le whanau o tangata e whaalango lango i le upu o le atua. E le se whaaleanga la o se lotu. Ai o le alofa moni. E le mana o satani e whaatu o whalana lotu ai sofa i e sesi. Galua malosi nei tu la fono al malo pulenga fa al malo ma le vafe alo i tangata. Ia sa na lotela na lotu. Ai e whanua i ale fia afe ma muliona o tangata. Fa mai tu se fa alinga pe o leone o sami to tele o le a whanua il prokalama. Ai se a ua le aise leo. Ua le aise leo e tu le vao leola ma leoti. E au mai le upumoni ma le finangalo le atua. Mafuanga na ale na yel nei prokalama. Mai olo yel fa na o le tua i lotu te tas. O e fie fa longo. O e nau le pumoni. Mo i la tona le au mai yel fe au. To te le ita mai ma fa sanga tau mai ai. Ai uso to fa fine pele. E le se lotu e oti. O e maloto o lua ma lau fa na e oti. O na tāua ai lea na tātou whalonga. Wai whau tau leo mainga al valo anga i lea tua. Leo mainga al valo anga. Wana nai lea tua. I upu whatusa. A tau man whi ai al whatusa o malo. A tau fine al whatusa o le kalesia. A tau le angi mai o matangi o tau am whalvelale. O na mai lea al valo anga. O manu whi ai la o sau sami. O le sami po vai e tele. Whalinga sufitsu lima. O le motu o tangata e tō tele. Whapeale a tangata laina ui mai il tus pa ia ma tu sia il tus pa ia. Ai ani man fe ai la wa whetau ai alanga saule ngalu matangi. Ai le loa lau whamatala e le atua e lana whanau. O maa lole lau langi la tu lai mai. O lotu o le awha ngā e satani. E ala mai ai lona whina ngalo ma lana prokalama. O le whanau la le atua. E whaamal malama le winga o ia mea. Ina ia mal malama lana whanau. Mal malama le whanau le atua la salalau solo. Peitai, e matua ita satani ai. I se tangata na te whamtala. E ele taimi e loka i whalpupuli tangata. E tu e vatu le au le vatu. E leo tu e mamao. A si taimi pupuli nei o maua le saltonga. Sa moa le tunu pele whaalonga o ele upu ele tua. E leo se lotu e te olai ai o Yesu malana upu moni. E le mwhailanta fi alfe au nei. E halu hu alfe au. Se i ona tu nei fultino al tunga mau. Malo lo na whtama puni leo na motune. I lea venga alfe au ma le upu moni ele tua. Maro whaftai rau sunga le, tai mo le, tari manino i le whasiri. Ia mo i la tau o loo whasiri ngia pē i le whasiri. Ia maise lau whaafonga leo e tari manino. E leo se whaleanga lai e kalesia. Ao le tau sa o le me whinangalo ai le tua. Pē ita aita ngata, pē whiwhia. Ai e tau le me whai mai e le fionga le tua. O le si la whasiri rau sunga le taitai. O le nu mewa leo le ono e pena e ta upu lava leo le valoanga mai la tau o loo. Whaasino iai.
e mawhaina e toi whaamanino ati, o lo siringi e pē nisi, o lo whaapea mai nisi wa sui e tātou le numera. Ia i foi nisi la ngona ma siri o lo siri, sa tauna ono no tasi. Ia ale ase upor tuspa, ia masau foi whaamal ma ina mar whalau tere ina o le siri maranga whaloa. Whaafitai lava, e se le tāua le sili. O le mea monia, a whai e whai se upu i se lotu, a ele sao. O le mea lana ta o le whaaleanga lotu. Ai a whai o lai whaamal malama sao le fionga le tua. E le se whaaleanga lotu le mele na o le alofa moni. O te mana o la tātou li liun tuspa ia. Whaalinga al mata upu e sfuma tolu. Whaafunga le upu a le atua la vaia. I le upu le alvaroanga. Whaamatala i le atua le manwhi ai. O le a saua ina al whanau le atua i le taimi o le unga. Peitai. Whai mai le upu o le atua i nei. E whaalinga mtau sul tolu. Whaatusa i manwhi ai. O manwhi ai no o mai le sami. O le mtapu a toa lava la. Ua whaamatala i nai. Mtapu sul tolu. O le manwhi ai lea. Po le whaatusa. O le manwhi ai. A whai tau whalinga sul tolu. Whai pua wha. Whai mai whai pua wha. Ua la tu wifo fo il tarako. O le na tu inatu le pule le manwhi ai. Wala tu wifo fo le manwhi ai. Whape ai se tusa ma le manwhi ai. O ai se na te mawhaia na tau maia. Ia whafonga. Whai mai whai pua wha. O le manwhi ai lea. Na ave i ai ele ti a polo. O ai le tarako tele lea na ave i ai. Whai upua iwa le mta upua sfulua. Wa lafo fo i le tarako tele. O le ngata tuai lea ua ingoi le ti apolo i le masatani. Wa ave satani le pule i le manwhi ai. Wa le sau la satani o ia o satani. A ua sau o ia o le manwhi ai. O whape mai o ei se tusa manwhi ai. O ei se na te mawhai o na tau maia. Ai sau sa wafa funga i mutautia. Whai mai whai upo e walu. Wa ifo fo i ate i lato uma o e na nofo i le lalo langi. E ule tu sio lato i ngoi tu se le o lalta mai mamoe. Talu na whaavai ina la langi. O ai lea wa ifo i ai. Whai tau whai upo i e lunga 5 ono fitu ma le walu. Wa ifo i le lalo langi atoa i le manufe ai. Dena ve ele pule satani. O lona winga, wa ifo i le manwhi ai, ai lato te leilo, o la wa ifo i a satani. On fai mai le whaupoe walu, ifo i ai lalo langi malava, o eno e wa le tu sio lato ngoi tu sio le ola ta mai mamoe. E mai lau tu utaua. E le manao satani e te ilopo, o ai le manwhi ai lea. Nanga ai loa, na i loa le, e te mū le afi, ai te alu malou loa le lei, whai mai lupo le tua, na oe wa le tu sio la tu ngol tu sio le ola te mai mamoe, e ifo il manwhi ai lea. Nanga lau wa lafi mai ai satani te tonu. E o mai la ili whai ungol mta upu, e ise teimi e matua au ili whai upu ai mta upu lea, al tali wha avave o nol ta teimi. O mai la ele fai upu muli lava o le mta apule esfu tolu. Tau tino lo ele tua le awala. E loa ai e lan fe ai ele. E lana whanau. Po o ai le man fe ai le tau tala i ai. Whaafona lo le fai upu e. Esfu wono. Wa fai o iena e fai longo tangata uma. Tangata anu a to mali o e mau oa me mativa o e sa loto mai polonga. Ia fai longa ina e o la tau 5 tau. Po la tau muaulu. O ai le pule le e tau tala i ai. E whaatu sa i whaapsultasi. I le manwhi ai e luo na nifo. Peo se maa moe. O le hata o le malo Amerika. Te ita ia malo o whaatasi. Malo umoa o whaatasi. O le a whaia le whailonga lea o le manwhi ai. O le a whailonga. Whailonga le 5 tau matau po le mua ulu.
e le mawhaina whaatau atu pe whaatau mai se tasi. Tau lea wa oe wa iai le whailonga. Po le ingoan man whai ai, po le whaitau a whaelona ingoa, e ala ofisial ki le autau. Mata la e le tāua, o na e lopo o man whai ai le tau tala i ai le tua. Ua a maua ia te oe le whailonga al man whai ai lo mua aulu po lo lima tau matau. E te inu le toa sao le tua, su sonu ma oe malu ai ngai refi. E le mana o la satani, e loa e sesil man whai ai lea. Ai mana o, e alu ngu ala tunu pele o sa moe refi. E un noma se leo, e un noma se tautara. I le alofa lao le tua, ua wha matala i loa i wha upo suvalu. O le mele nei wa iai le poto, ka foma. O tangata wa lea, se i tu lou o le utoi a tau. E le fia malmalama i le fionga le tua. E le mawhaine malmalama, pe matala wha afe nei da. Na lo wita mwhasanga tau iai, aisea, o wha pele sa tani lo luto. Ala e wha nau le tua. Popoto. Whai tau le salamu e lima tolu wha upu e lua. O lo sila fufonga o Jehova il wha nau o tangata. Pe iai se ua poto. Ea, o se sa ili le atua. Hoi mai leo le atua mo la tau na popoto. O leo la tau atua ia autua man whi ai. O le mele nei wa iai le poto wha usuvalu. O le wa iai le mafau fau. Mo tangata mafau fau, e le mo tangata le mafau fau. I nā whai tau ia il whau tau a whai il man whi ai. Oi, o lona winga i ele no mero il man whi ai e lo ai. A wā o le whaitau a whai lea o le tangata. A whaitau te Spurpetania, it's the number of a man. E le se whawhine, e le se lotu, e le se mālo, a le whainu mero te māloa. O lona whaitau a whai, e ono se lau ono se fulu ma le ono. Ona e whesili lo lea. O ai le tangata i le lalo langi. E iai le whainu mera. A tato wo i tua i le teimi al whenga fau lentu si aile. E tele mau ngofa apau pau. E whaasino i ai. Peitai. E le o tautala i ngofa apau pau. O le tautala i le lotu. Wa ave i ai e satani lana pule. Mantufa i luar konitum tau sutasi. Wa lotu satani. Sufa. E le se mea e ofo ai waliwa o ye whai maangelo al malmalam. Na lafi le ingo le lotu. Lafi le ingo Yesu. Afe meltus po e avai e ai. O le ao le lotu na. O le tamaloa. E iai lo na fwai numera. E ono. O le fwai numera la. E le fwai numera se banfe ai po se fwai numera se lotu po se malo. O le fwai numera o le tamaloa. O ai la fai numere le o le tamalo, ale ai pule i me tau lotu. E i el tamalo e tasi, le tau nisi o tātou o le tamapa ia. O ai, o le pope, o lo nofo e le nofo ali i o le atua. Whaafonga au te li to e sau melea, langa i le na se fai numere a ono. E tele me i loa ai. Ai li fo utau tu sio, te Salonia. A whaamatala e Paulo ia, o Ioane lentu si al whalinga. A Paulo, whaamatala ngā Paulo. Lua te Salonia. O lona mata pue lua. O vevesi neile e kalisia kerisiano. Tusa o le ti ale e lima wha. Ai manatu lai ai. Pe ama le tolu tasi leana a fio ai Jesu le langi. Pe amal to alus fulu lua tau sanga. Talu na fio Jesu le langi. O taitonu la tangata, o la walata le fio mai. A fe mai le upo le apostolo. I le ekalisia kerisiano fapotolu. A wane i fa se tasi, i se tonga fiti e tasi. A waile o mai le na aso, se i moa i ona taunu o le te a ese. Ma i fa alia mai tangata o le angasala. O le tangata o le malaia. O le te e atu ma wha maulunga e ia i ate ia. E wha asili me lava wa tau tuaina. Ma me wa ifo i e tangata. O le wa ti ai o ia le malu o le atua.
Peisa I o le atua o ia. O lo faali mai o ia. O le atua lava o ia. Luinga o le lotu lea, e ulu waile tangata e nofo il malu o le atua. O mawhai mai, o ia o le atua. A le whai mai o ane il tusi o whaalinga. E te iloa o ia le nā, e iai lana whai numera. O lana whai numera, e ono se lau o nono e whafonga. A o wha matala atua e whi nau mai fo i e le ai o le vi e le se na le vi se e ono no tas. Ai le lei, o le tātou whaalongo a le mori mau o le ekalesia i a katoliko. Ai se I wha malama e lātou. Le me lea, tau si fia, e le tala pelo le ekalesia, ai tau tala sao. Ai o le e iloa e satani, si o tātou tunu, e le malama I ninga ngana latina. Ona pepelo ai ale ama se ai. Ai le ai se, ala tau tala sa ilo langi atoa, whaafonga, ai se I, tau tala le ekalesia katoliko ia. I le ono lea ma le whai numera lea o le tupusa. I toma e le ni tala whaatupufua. Po ni tau tala e whaaleanga ai. Al whaamalama langa lai e whanau o le atua I te tonu o lot pope. E mana o le atua I e whaaleina I le ola e whaavau. E le mana o susunu I lafi. Whaafonga. Ia silisila lai le suafa lea. Vicarious fili dei, vicarious o le sui o le alo o le atua. O le upu le vicarious atu sia I lunga o le pulole o le tiara. Vicarious fili dei o le title o le pope o le sui o le alo o le atua. Peita I taluai launga nei e whamtalai u ave ese I le so. Ai toi alula I ai wale toi tu siai. Anai tu sia mai le I le atatuai nai le tu tamtau I le mesa I ai. Pito I lunga le vicarious pa sila lai spelanga. V-I-C-A-R-I-V-S. O le saona o le upu. Ai le mawhaina whaaleo. Lea la e leina su I ele upu u. E tu sa lei alo na whaino mera ma le vi. Ai o le ata nā sa I ai tutono le pule. La amalona spelanga la. V-I-C-A-R-I-V-S. Ele se U-S. Ai o sui ya sisile le whaino mera na wala watu. Vika se laus fululua. San limas fultolu. Male dei. Lima o tasi, whaapopa tasi, o mawal whaino mera, e ono. O le whamtalanga lea ale whaia onga o le ngangana latina, e specialize I le ngangana latina. E leo se tama I titi na onga I seisi mea. A o le professor o le ngangana latina, e o le ngangana. The quick answer is, yes, for Malifsit, is the Roman V meant to mean the letter U? Quick answer is yes. Ioe, o le vi I le ngana latina, e nate o le upuna e whai whaliuina I le vi po le lima. Vi whai matei tusi, o le vi e lima lona whai taunga, which the Romans pronounce like a W or a U, or even a number 5. The long answer will take a few more steps. The ancient Roman alphabet developed from the Etruscan alphabet, o le ngana le atuai lava na mua sa whangaina le ngana latina, which in turn evolved from the Greek alphabet, is the alphabet we use today, though there have been some modification along the way. There are just a few. E whawhunga lai mea e lua. O le ata lale na pue atu, o le ata o le ingoa sai ai, pena whatu, o avese le so, ai vaila ai, o le vila ai le se u. A le whamatana ina e le professor la ngangana latina. O le I e tutu sa ma le vi, ina ia mwhai o na pronounce le upu. Ai whamule mole. E na o tātou a sa moa le whai e nei whamtalanga. Ai le vale alo ua tunu. E le whapeana ne lea o onga sa moa le ngana latina. O na sa na whai e le o nei pepero. Ai wha sao pe anu whai atu o le lau ngā sa o ale fionga ale atua. Dai ai au a inga i ai uso ai au e pele i a tau i ai tono le karisi kato I koloma. Te le whaaleanga i ai, te alofa I ai. Ai sea, mo la tau fo ina mali wa Yesu.
mai te tonu le kalesia kāteo tu lai mai pātele, tu lai mai tāpousa. O ena tau tala i le pumoni. Mafu ana e ono se fulu miliona whanau le atua. Mai te tonu le kalesia kāteo i ko Roma le tōtele. Na mali liu ana o le pumoni. O le au nei alu atu. O te le lopo le ale umi o matala. Ona whaasa lo le o ai sa moma lalang. A pe whaasa ne au e loa. Ma e filifili le o i le ola maleoti. Sa mo o wane i pe loa o e se tasi. Ia lo sunga maserota. Nau tam whai whapupu atu. Ai e te le whamtala au au i ili alunga atu mitau. Au wat so so le fisili lea. E au mana tu lole leina whaava aisa o taranta i le mea mantele ai. O le sāng pisa umi lea mitau. Whaftai tere lawa i lau sunga le. Tai me siri lewa e sau noma whamanini. O no lo fisiri ngia pia. Ia mesisi o tātou tunu pelo sāmo. Ia moe e fo lo whaalongolongo i le whiau. Lewa manino mamlama. Ele ngatana e tau tino e tusala fionga le. Ia o le mori maulava le. E ka le sia katoriko. I le whaamauna ina. Ma se fo polo fesa o lato. Su ere ngana pe ona e whaamtala ina. Ia whaaftai tere leo manino le fisiri. O le sila ta fisiri da anga i. Pe ona ufai atu di taimi o whana. Ono mataha upu te tele nei mataha upu i longa. Ma mafa e fōfo te whaafonga nisi. Pe ila valo anga lewa e tari nisi vaenga. A le la ta anga i le se lau whaasu wa whele. Ia e lau ngaina i nei vai aso tuna i atu. O le fisiri la lau sunga ta i lo fisiri e fo e nisi whaononga. Ai se a ua se lau whaasu whaafe ai o e tutue whaatasi mai Yesu e tau ar tau muri le. Ai mai se fo i o le whaatūranga mai i le sfururua afe o i tu a inga o Israel. Mwhaina e toe whaalau tere mwhaamanino a tiri le. Ta upure maranganga whaalalo lau sunga tai. Le whaafitai whaamaloa el fisilia maserota o le whaalinga e fitu man whaalinga e sfulman wha le ta uaili se lau whaafe lea o te ngata whaapitoa mai le se isi e iloa le pese la te pese ai o le whaatusa o popua ngama ma whatia o le au iai e le intangata wa ui ai pe o la tau ai so se me whelua ia Yesu whioa e am tangata ia o sili oai o e wa whaama maina e whaingo o tau pou o lo ringa o tamaitai o e whaingoa o i la tau ele i leanga i whine o lo ringa o tane ele o tau le lea lapo o tamaitai a i la wa whaama maina i le whaam sinonga o e ola o la ua sio le leanganga pa ia e feso e whaafa upo e tolu sifulu e le tau iloa se pepelo i o la tau mutu pe tai la o le whaalinga mta upo e fitu ua whaawasenga mai e tangata ia e se lau whaafaafe ta i sifulu lua afe mai le tu ainga o Israelu whaasolo mai lava i a Reupena whaasolo mai e la tu umalava la tatu liu ia i tu si o whaalinga lea al mata upo e fitu na whaafonga lea i whamtalanga ali atua whaitau le le whaupu e tolu whapea atu aua tau te whaleanga i whanua po le sami po la au se mat whamau whailoingna au nā lo tātua tui o la tō maulu ua sauni nei le lalo langi mo le whaiunga o le vivesi mai o tau o mwhalavelave o whaamai o le aangi atu e whauma i le pāneta peitai e whaalungaina rol tasi angelu mai le langi ua lele mai whai mai ua ia te ia le whaamau whailonga le atua soifua ua langa mai leo tele whai mai ua langa ia wa tuina atu ia i la toia angelu ia toa ia whaaleanga i whanua po le sami abu whapea atu au atu te whaaleanga i whanua po le sami po lao se i mātou whaamau whailonga ina au nā lo tātua tua i o lato maulu mantua mai la le whalinga su whale i aile la tau ia u whaamau whailonga ina whaamau whailonga mai whea mai whaamsinonga o e ola e le tangata oti o tangata o lai ola
A le la fe mai I o tangata la ia e tai sifululua afe mai le tu ainga. Ia na fa solo lo lea o I te ainga sifulu ma le lua o Israelu. Ai e iailu na se senga male whenga inga tuai le kene se whaiva. E amata mai le tu ainga o reo pena. Al whalinga e fitu, e sifulu afe mafe o lua wha mawha le tu ainga o Utah. O lesi o reo pena, a o lesi o Utah, o le fesili la. Ai se hawa ia ile se senga lea, o reo pena lai tau tala ia Israelu tino, e amata mai le matua. Fa solo mai tau le wi. Al whalinga e fitu, e amata mai a Utah, langa o Utah o le tu ainga lea o Yesu lea na whanau mai ia Josefa, ma Maria. O lona winga, ua tau tala i le sifululua afe, e leo le sifululua afe ai tu ainga le sifululua o Israelu tino. A le sifululua afe, e tupunga mai, ona o le upumoni mal tala le lei, lea na fio mai mai Yesu Keriso. Le fai mai whalinga le tala ina fo i le nei tala le lei o le malo. Malo leo le tua. E fai mo li maunu o mano o mai lo leo ngā taanga. Le tala le lei la na, lea na mafua mai il fam sinonga leo o e ola. Tula i mai se lau whawhaafe. Ai o la tau e tupunga mai ona o Yesu. Longa lau tau tala ia Israelu whaleanganga. Ia, whafunga le peru e valu fa upo sifuru. A mawai atu ia o na po ai Israelu tino. O te o sia lau whengainga ma Israelu. O te tuina o tu la fono i o la tau mafofau ma o la tau loto. Israelu tino, tu ainga sifurulua, wha mau papa maa, le whengainga. A Israelu wha le anganga, o wha mau le mafofau, i le anganga pa ia. Whawhela nei loa ia Israelu ia whalea ngangao. Whawhela nei loa tangata. Ai whaitau kene se whaiva. E tofu a tama mo la tau inga. Ai o la tau uma ia le lisi ingo. O la tau o manu malo mai mea sato ila loai. Se i wānai tu ainga e lua. O le tu ainga o e whareiba. Mai le fesu le Hose e fasu o pipi lotu o e whareima i tipua. Tu pe ia, ia te ia. Ia le ngante leo le tu ainga o tanu. O pipi ilo na loto ma pe o se ngata. E waile ave fe au. E mo te o le mui mui. Le anga sala o le tu ina nau i meo leo langa. Ia ma le anga sala o le mui mui. O tu ainga lai e lua ele i whaina man malo. Ele o iai il whalinga le e fitu. Al fisili la. Se whaatusa pos whainua meramoni. O le upo le valo anga. O mea uma whaatusa. Man fe ai, fine o aso mea. E iei lawa le tautununga. O le si tu tele o tangata. O le whaatusa fo i mea lea whaatusa fea. Sfululua i tu ainga sfulua Israelu. Whaatele sfululua o le au apostolo. Ua maua le se lau whawha. Ai whaita wafe maafe tangata ia o le ai. O se lau whawha afe la o le symbolic. Pita ia te au lava ia. E le tāua pe symbolic pe real. O le mea tāua ia e iai. Ia le ale anga e symbolic. Ai pe li symbolic ai te muu o i le afi. Ai, tā tia whaita lia le atua ia. A almele watu ai fe au. Ina ia e iai a whai e te le oti toi tū mai ta au toi tū. Ai whai tau ai oe se lau whawhaafe lea. O le a langa ina le toi a langa muli il whangai le ele. So o mali si tia le langi. Sau loa mala o toa sa whatoa a fio mai iaia. E Yesu. Whaftai tere lau sunga tai rewa. E tari manino fo i dei. Nei fasili lo fasili ngia pe. Tele o lau whaangolongo. I mai elo fia mamalama. Tai. O le si fasili lau sunga tai. O le mta upu lea e. Fai si fau le whaafonga mani tele o tangata. E o la foi le kare si o la tu fasili ngia pe. O le mta upu lea pe ona e langa ina. I le whaamasinonga o e ola. O le tau finise tusa ma le fionga le tua. E manatu la tau le whaamasinonga. E pei al whaamasinonga le lalo langi nei. E te tuiru ma le whaamasino.
ma e tali o morianga. Ia. Le foi la tau fi la tau. O whamasinonga le tua tauna e tui rumo le tua ma. E tali. Ia. E whaina e tu e whalau tele le. Ta upule le whamasinonga i e uola. Mana nganga Moni- whalawalo. Moni lei lava le saunoaga e tusolo mo le mau o le apostolo e taito tasi tatou ma tutū i luma o le nofo faamasino o le atua. Al fisili la te fisili ai. O le ale mea leina tutū tagata i luma o le faamasinoga. E tu e tali i ana mea na fai. Te tau foi la tutū tatou i luma o le faamasinoga a le atua. Pe tai matau mai lona e sesena. O faamasinoga faalalalangi e tutū tatou ma tau mawhai lau pepelo ma lau skoli. Ia teritonu ia ele whamasino na sao leo oe man sol tulafonu. Ia ao lesi tu e fi nau ele ia lau mai uma me le anga i oe. Ina ia e sala e tu sol tulafonu. Al whamasino ma le atua e le pepelo ai seisi. E sila fia ele atua mea uma e o ai mawhauwhaunga o lo loto. Ai sea, ua umantu sie a ngelu i le tusi. Au tātou ola. Pe e te oti la, e peru e iwa lusul fitu, e mua le oti ai muli mai le whaamsinonga. Pe e te oti a o e mo il palpala, ai au e lu teimi e lu al whaamsinonga. Whaafunga le whaamtalanga le tu el me tupi a whaamsinonga. Tāni elu al mata upu e fitu. Whaupu e iwa. Na uwawa ain se ia tu mai o no whaali. No whaali o no foa. Te tie mai foi leo mai o no mua na aso. Sina lona ofu e peel piona mo na laua e peel fulfulma mo i lei. O lona whaali o le afi mu was se afi o mu ana mea e taawal vale ai. O le ata o mamalu o whamsinonga. O tafe mai le afi wa loatu nei o na luma. O afi ni afi o e une e mano ni mano e laulau tui o na luma. E le isi whamsinonga whape lau langi nei e mano ni mano. Ma afi tanga te tui luma o le atua. Ua no fo ia le whamsinonga, ma ua fo fola tusi. E leo whai mai, ua no fo ia le whamsinonga, ua tū la i e whamasinoina. A whai mai, ua whai whamsinonga, o na fo fola leo tusi, e whamasino ai tātou i mea ma ua tusi ai tusi. Ma fu ala e te otia e moe o ia le palpala. A e rua alo, whailo whamsinonga i mea ma na e whaia o e ola. Ai a olela taloa tātou whamsinonga e ola. Ua sau nei ua uma tangata oti, mai ai le amatanga. A ua tau mai nei tangata ola a fio mai loi Jesu. A mata lor whamsinonga na o e ola. Lea la sa lau ngai namta ina le lua afe sulfitu. Lua afe lua sul o le toru ne o tau sanga o alu whamsinonga. O le whamsinonga ele oti tātou o le feo ai. A tātou mea maala tu sia le langi. Ai whaafonga lai me tupu pe a oa nei luma o lo ngol whamsinonga. E o elo i luma o lo ngol, whaafonga lai whamata lai tusio. O whaalinga le me tupu. Whaalinga le me taupu e lua suma le tasi. Lua suma le lua. O su tasi. O elo i luma o lo ngol. O seve. O le amia le tonu, e amia le tonu pe o ia. O le lea pe o ia. O le amia tonu pe o ia. O le pa ia fo o ia. Fa auto o te vave alwe, o ia te au tau ia tu tai tasi. Ia tusa malana amia o fai. E o elo whamsinonga fo fola tusi. A o ila tusi e lo le laina. O oe ale amia le tonu. Fai la ia oe, o uma oe. Wa be ese oe o uma le whamsinonga. Oe amia tonu ai pela ia la siol o le ngang pa ia le la ia se lau fa fe le o e siol le ngang pa ia la vai ola fa fe la na la tu lo la te le lo e ola il fatu tua ile tua ai e ele me ola te lo o ele mana o le tua fa pe na ia e lia ma mose la tu te ave fe au le muli ale fi mai su after tere la sunga tai le o manino ia le foi fesiri ona le mau manunga le tāteimi ia o lesi fesiri lau sunga le taitai i mta upu lava leo sa pate pe fo na fesiri nge lewa yaso te nei o lo fesiri mai foi nisi whape mai
o fea o le kenese I. o lo tusia i tausie eva ma tamu sapati e faina e fa mamulama fa tele le vai Ngalei, se tatu lel tusio kenese mo kenese mata pu lua. Fa fona. Wa uma lava na fai o le langi ma le lalo langi a to ma me uma o iai. Wa fa uma ile atua ile asfitu lana ngalue na fai eia. Ona malo lo ile o ile asfitu lana ngalue uma na fai eia. Ona fa manui atu le ile atua ile asfitu. Mana fa sai nai. Awana malo lo ai o ia ilana ngalue uma lava na fai ile atua. Mana saunia. Ya, fa fonga mai la. To te matu velo tala lean fa atu. Mai le tu o mene i ele poto. Ele te ala se poto e te mana mia. Ai fa longa mai se u fa matua. Fa mai le upol te supa ia. Na mai alona fai le langi. O le memo mua le atua. O fai lo fa atu lo le sapati. Ele ita ua o le sapati. Ai tau o le asofitu e malo lo ai. Te mila Israelu lene whaingo ai loa ele tu o le sapati. Polo inga whai e bana tu o le sapati e te whapa eida. Ina watu sial tu la fona. Whai maila aia, ia le mafau whaunga leo istaranta e whapea. Ia e moni ana whai e Yesus na sofitu le amtanga. Aile I whai e mo stangata. Na whai mo Yesu lava ia o le atua. So whai atu, o lona winga e vai le atua. Ua e vale atua I whai ngal fofua. Ele o ia e ele tupunga o le malosi ma le mana uma e whai le langi ma lalani. A o ai lana whai ai, na whai mo le tangata. Na no tai whaavawe a whalo te muli. Whawhea na o loa na whai mo le tangata. E tau whai mai, o le mea mua, na umalona whai, ona whaamanuia le atua I le asofitu. Whaupa tolu. Ea, o toi whaamanuia e le atua ia le asofitu mo ia. E te toi whaamanuia o e lau mea mo oe. Ele ai. Lona lua. Whaamanuia le mana whaasai nai. Ea, o toi whaasala Yesu ia mo ia le. Ia le sapati. E sa o Yesu na e toi whainga aluenga I sa. Paise ngā aluenga I tasi. Ele ai. Ale manino le tulafono e wha. Wha atonu a Israelu. E aua nei whaise ngā aluenga I tasi. Ele I whaia la mo Yesu lava ia. Ona malo lo ailea o ia ilana ngā aluenga o mana whaia ele tu. Ai. E tau mai I ele I vai Yesu. Ai na malo lo e whaile wha o onga mo le tangata. Ina ia ono aso e whainga aluenga ai. Ai tasi le aso e malo lo ai. Au siri la. Yesu fa mole. A faila ele o e ana to e fai ai la o e asfitu e te balolo ai o e. O ai tonu ala na e fai ai. Fesili ai Yesu. Yesu fa mole se tau mai sali le tali ma le vevesi tatou tono. Ma rekomanta upu e lua. Fa fonga lea I fa mtalanga a Yesu lava ia. Alona fa upu e lua su fitu. Ma reko I lua. Fa upu e lusu fitu. A pla se e feitau mai lama ma serota fa mole. Fesili. Yesu o aina e whaia le sapati mo ai. Mo oe lava po ai. Whaftai de lau whaitawina. Ua ia whetara ia tufo ia te ila tau. Ua whaia le sapati mo tangata. A ua le whaia le tangata mo le sapati. Le neila o le hata lii o le tangata. O le lii lava lea o le sapati. Nau tau tino sao a Yesu. E Yesu na right ia. Se lau pasela na nanga o ia na whaatuina le sapati. Ele I whaatula e te whai mai tangata. Le anō whaatu e te malolo ai whaasā ma whaamanuia le aso lea. Ai pule oi po lalau me whai ai. Ele I whai mai ele I whai le tangata mo le sapati. Alono inga.
ele i ala na fai e polonga ai o ia ma oti ai ti ngana mai pe an fai i utaia a pa ulma mo i lua tangana la vea i ai a mai tangata e sana pa i ai ele i fai ala li tangata e oti ono le sapati ai fai mai na fai sapati mo le tangata ea e malo lo ai e fa pa ia i ai ma mau ai e ia le fa manianga ai alula e tausi seisi aso ele i fa sa Yesu le aso na ele i fa manuia Yesu le aso na ai na fa manuia le tangata o le tangata la le te zai fai tau le Roma mtau puano o le te e usita i ai mau unei o ia le na e vea mau atua o le atua le iloa Yesu e skeru e sfulu e lua sfulu pa sfulu fama lua sfulu tau tausi o sapati e fai ma fai longa e le vao au ma utou e mai Yesu nou avatu le sapati mo o tangata na iai le amtanga a tamu eva paualea fai le sa sofitu le malo ai mo ata ma eva ma la fa na le fa na na mai le ai tato pita talu ai le manna o satani e te tausia le fai longa le ale atua e mi milo ala e se si me antu spaia o so man tu fa fine pele ai alofa i lo wala ma le ola lo to lua ma la fa na whaalongo o ele upu ale atua. Au e te whaalongo i tangata. O tangata e te i le atua ma le upu ale atua. E otia i ala tau a o oe. Le mafua i poro kalama nei. Su e matu atu le lo loto i le atua whailo whidangala. Whaali matu i whaamandino le lei e le atua ia oe. Le mea valea satani le ufai a tātou. Aisea, langa wa lotu satani. Mana o satani aua lava nei tautala se winga i lana lotu a ia o ngu a tātou le afi aua lai tau te ofo a bata na sautu la fono ma losi al malo sa se lotu na whaaleanga se lotu e tasi ale lotu lai e mei satani o le lotu e tausi le sapati o le atua po le ale ingoe whaingoa a tausi le sa i le ke i satani ai so se lotu e tausi le whailonga le atua. E whaasanga tau i ma lo ma lotu. Ia ti tinda le suwafa o le atua. Al whanau le atua po le ale lotu pe te whaife au le ale lotu. Wo le taimi. Wo le tula. E tula i e tangata o le atua. E te whewhe se i awhia. E te mea tu e whano lo watu. Nu whano malo aika. Te mine te tū ai. Tu e whaalonga le upo le atua, so ia le sanga mi bilo le upo le atua, te oti ai. Malulu atu le tunu. O valis fulu tau sanga lo o langa. A peo se mo le afi. Sai lo loto. Le nau i e whaalaina si o tunu. Pele o sa moa i le ola e whaafaa. O oele na sa ili le ola. Te fia ola maluto lua malawhana. Mo oe lai mafu e program nei. Te le fas le anga i se lotu. Sai lo mutu no fale anga fusi. A tau lo il tuspa ia. O te le loa alo i stangantola. Ai sea e alofa. Na o e ola malawhana. Le ola i whamba. Ia nganga e nau whafua loa tātou tau. E so staff sili tasi whaangatai lo lei. Ang oval tātei. Whaftai tere lau sunga taitai le ua e tari manino nef sili. Siringe pe la tau o lo fia maramalama. I le fionga le tua o sili whai uai lau sunga taitai. Sauninga uma ia o tona i atu i le baluwa yaso. Le te whaonga ina ia quotation e si i mai tuistu singa. Helen G. White. Whai mai leo nisi. O le e kare sia sistek e whaavai i lungo Ellen G. White po o e lena waita. Ia lewa si sa o tu lava i lau sunga le tai au au. O le ngā ruenga sa mo tutu o tasi fitu o le toi fia mai. Si e whaamama lama o ai e lena waita. Au lea fo i le whaavai o le sistek. Ma le nganga whaaloalo e whai wele ni e fia.
O te mana o se tātou sisila tasi ai whale whai, lea sa tātou whamatalaina. E whamatalai le history o le kalisia le tua. Mo mua le kalisia lau pāteriaka, mai a atamu e tau i hapele amo. Le kulua e kalisia na sa whaitaulanga e whasi manu a tāpua i ai. So le malona lua ma te iwa mua sufito whamatalai le gafa lea. Mai a pere amo e tau i hata vita. La tauia na ui le sami ula ula foi mai le momual ko ingi tapu sfulu na paptiso ina ai. O le so lea malona tolu o vai lua Israelu le tu engon Utah. Le teimi lea o le whanau lea a tā vita reo po ama o tu lai mai le gafa lea a wawe seisi to ainga sfulu o Israelu e ifo i tupua. O na so lo lea o Utah ma le tāwhianga mai le tāwhianga e tau ia Yesu o pule Samaria ma Iuteia le nuu o le tua. Se io o ana fio ma Yesu te unu elvalo anga le kene se tolu fopsu lima whanau mai le tama e tu momo le ulu ngata. O le history le alwhengi tuai. Alwhengi fou wa sui mai le nuu o le tua a wa tau o le ekalesia a le tua. Lona lima na ia Yesu le tama na folfolaina. Alwhenga fou, tu lai mai le ekalesia i le vao, le ata lau pateria po le ekalesia alwhenga tuai, fai taulanga. So ma lot kerisiano len fa tu e Yesu ma ona so, wa sui le perito me i le vai baptiso. Na sau fo i le vai lua Israelu pe ana vai lua alwhenga tuai, wa i fo i tupua ia, ia iero po ama mai si tu ainga sfulua, fa pe na fo i mea na tupu. Aisea, o ese lot protisano, aisea, wa ifo i tupua isi tu ainga sefulu. Po o ilato, wa take over el tapo inga whapau na mai papelonia. A wa saule ingo le lotu, wa lotu satani. Fai tau whaalinga e ono, e afe lima se lau tau sanga, o tau alea. Whaatu sa iso whanua, pa ele lot kerisiano, mu, uliuri se yoana sama ilan mo leoti. O take over e Roma Pope. Sa fa ingole kalesia kerisiano mai al teme o le kalesia katoliko. A o i le taimi le Roma, tu lai mai Constantina. Na sui ai lole o le ingoa o le au lotu lea. E ese alot katoliko ale lalo langi e tausi sapati. Se i vanal katoliko Roma, o tausi le sa Constantina. Ese ai ala tau. Ina lana tau mai ele tau alea. Se io mai tasi lima tasi fitu. Tu lai mai e lole patele lea tot silfio matini lutelu. O le patele. O le ekalisia katoliko Roma. Al tangata o le tua. O ia lea. Na tu lai ma tu i fatu e se iwa lima. Le malu Wittenberg siamani tasi lima tasi fitu. O ese loma amata no estangata katoliko. O ese. O whaingolola tau ele katoliko ma, o Protestants, o tangata e te ili katoliko Roma. Le alane tu lo i mai lolo protestano ia. O le whaatusa na, o le lao ai o le areto le whawhitea, vai whai lato moto. Sola scriptura, e na altus pa ia ma, e na altus pa ia lava. E le italieni me whapau a katoliko Roma. Whapea nā fo i le kalisia whengi fau, le tatu sawai pe ia whengi tuai. Ona solo le mal tūlai mai o le kalisia asfitu. Tasi balu ona o, e wai lauto, o ele na waita le tā ua. Na tūlai mai le teimin tūlai mai le kalisia asfitu. O ai, o le teine e lutu metatisi, aina ave ia i le atua whaalinga. Aisea, langa e tāsi ale e kalesi ale tua mai al whenga tuai, sau al whenga fau, lai control mai ele langi le kalesi ale tua. Wala au lole o tangata le kalesi e tu lai mai, toi whaafo i le kalesi le mea na iai whenga inga fau, a ele Iosufa ia e satani. Wala au ele tua le profeta e ngoi a Elena, waita. A ele i tai e se lotu sa moa tuto tasi. O i teu te iloi whainga o ne fesili o lai malama le i alfa i fesili. Ai mi bilo ale mea.
e whaaleanga le whiau lea vatu. Ia, sisila. O ana wherfta atula i mai ele tudo tasi. Tasi iwa valu o. Wha se folu, se lau lua se folu tau sanga. Taluna iai ele na waita matula i mai maloto asfitu. Wha atula i mai se tudo tasi. Ai au mai le ta ua le asfitu, ai momono i tudo tasi. Ai ta ua tudo tasi mwhanga ele na waita. Langa i loa le tudo tasi, o le au nā le atua. Wha solo mai tupulanga, wha whiana i loa au nā le atua. E i loa i ana tustusinga. O mea whai mai ai, tāla whianga i mal tuspa ia. Le kali si asfitu sa moa la, te mnai tau silifia. E se laupa senela na talitonu, e na o le tuspa ia, mai na o le tuspa ia lava. Ai wha whialana Elena Waita. O Elena Waita, e alana tā ua Elena Waita, e talitonu le kali si asfitu sa moa, o le perfeta na mai ele atua. Maana whiau, o le mafu anga o lana whamtalanga, o ia na asina malmalama lai titi, whaasino tangata i le malmalama tele. O lea, le fionga le atua. Lea lai whaonga ai el tutotasi, o ana tustusinga, e talitonu o ia o le perfeta le atua. Ai le i whaavae ai se tutotasi. Whaavae o lewa na maliu le o una le atua. Ai whaavae i il tuspa ia. Wai foi whaavae o tutotasi, e na o Yesu e whaola i nai. Lea nai misiona umai e te whaalongo ia e avi whawhal whiau. E te le whaalongo whaatasi o tau e le na waita. E na o le tuspa ia. Ai aolo na tupulo malmama e whaangale e atiri mausa li e luta i tonu. I le fionga le tu. Ai asu e po aina o fesa uai. E le ai wa lewa na su mai le una le tu e le na waita ia. Au mai le atua mwhaangala na whiau. O maliu. Ai le itai tai e se tuto tasi e sau. Tai rau sunga ele, tai. Ta sine o fisiri. Mai se fu inisi o lo o lato. Tua ia ma, mo ria fu le karisi e manatu. O le si tia tātou ko te isen ia ele jiwa. O le wha vai ai tātou karisi ele ai leo e sau nomini. Wha vai le fionga le tu. Wha whiala lau sunga tai tai. A whai a se me whai mai e re na wata. E wha o ngā le karisi e pe. Oh no. A whai ai se. Te lei lo pule a whai because o tele i mau ase me ta se ai. A whai a se wha mela non talang. A le tutusa se me whai mai mantus pa ia. Au ane i whanga ina lanta whamtalang. Whanga altus pa ia. Mena e te tonu eltu ro ta se le o na le tua. Na o mai e le tua. Al wha avai o lutu Samoa. Alia. Pau alia. So se misiona e pau alia tu se te whaalongo iai. Okay. Whaafitai atu, whaafitai tele lau songa ma serota ma le sosani ma tāpuro kalama. Wa oval tātai mea rao whai o tātalo a. Lo mātou tamai o le langi, tele ma tele si o mātou atunu. O lo ngā lala e fia i lolo fina ngalo. Nau na e whaatasi mo e mo na aso wa leo toi mamao. Wa tau lata mai. Wa vevesi mai wha mai. Wa vevesi mai wha levelave. Wa tau malo vevesi lotu. Ai whaafitai e sui lau pomoni. Mātou te toa ai. Mātou lole tu lau mātou i ai. Mātou lei loa ma te tonu. Ma le wha maoni. E leo toi ma maole na aso. Ma tala leo le lange ai fio mai. Mātou te talo le tu ai. E lofa. E le ngata i sea mātou e ka li sie lalang. Ana i so pele. So se lotu so sa tapu e ngā mise lau whainga lue ngā lau fio. O e alolo fa moni ia te oe. A peana i ailau a ao. Te whina ngalo i a tasi lau whanau. O sauni lau langi mai tausi le sa. E tasi ma lo ma lotu. Ma wha malo sia le sa. E whasioti ai whanau le atua. Tausia le sa pati o le atua. Alo i ai whanau le atua e lotu i a sa. Ma tau te ole i a vea nei prokalama e fsosoani. To sina ila tu ia te oelo mātou tua. Na ia saunia mo le aso tele e te fio mai ai. Ia vi ia lo suafa Yesu. Vi ia lo suafa e whaavavau lala. Amen. Ia. O te whamalosi te fo il tātou au fia.
e iai e feitai ma faasagatau programa o le pole fua iai tuu ai pea lava latou ai ai e naunau e fia iloa le mea moni na ia i tatou website e nai latou faina e fesili mai ai ia matali atu le tatou programa e so ai faamanuia le atu o le mamalu o le afia i le suafa o Iesu amen